Apni ki bhabna kuri ase, sab hoi jabo. Apni ke ki lagi ase, sab pai jabo. Apni ki bhabna kuri ase, sab hoi jabo. Apni ke ki lagi ase, sab pai jabo. Time bishi ase, saal bishi ase, din bishi ase, hoile bi life khata ase. Deri nakuribi, mehnat kuribi, ki bhabna kuri ase, ki lagi ase, sab pai jabo. Chinta nukuribi, aji din biya hobo pare, kali din bhal hoi jabo. Aji kismat biya hobo pare, kali kismat bhal hoi jabo. Ma baba ke koi ase, apni la bacha bhal kam hi kuri ase, mehnat hi kuri ase koile chinta nukuribi. Apni la bacha bhal kam hi kuri ase, mehnat hi kuri ase koile chinta nukuribi. Ek din sab tai ke pai jabo. Apni la life te ki bi kuribi, ki bi hobi, kiman bi puisa kamabi, kiman bi dhun manu hobi, kiman bi khushi pa thakibi, hoile bi ma baba ke kitia bi napahoribi. Ma baba apni karne pray kuri ase, aro apni kote ase, ki kuri ase, ki khai ase, ki pai ase, sab ma baba karne ase. Apni la time, apni la saal, apni la din, apni la life biya nukuribi. Ma baba rukhi ase, aru taijun bhabna kuri ase, moi la bacha pa kamai kena kita khilabo. Ek din moi hi moi nije ke hudise, moi la life te kina thakile khushi pa thakibo, ki kurile khushi pa thakibo. Bas kan pa koise, bhal kotha hunibi. Mukh pa koise, bhal kotha kobi. Dimag pa koise, bhal rasta bhabna kuribi. Sukut pa koise, bhal rasta te sabi. Theng pa koise, bhal rasta te berabi. Hath pa koise, bhal kam kuribi. Hoile bi pet pa ki jawab dise? Tai khan hi bhal kam kurise koile, pet bi hodai bhota thakibo, aro apni bi hodai khushi pa thakibo. Isor pa toh moi khan ke ki lage, ki mangise, sab dise, hoile bi moi khan etu bhal kam te nacholai. Moi khan jani ase, biya kam kuribole toh asani ase, bhal kam kuribole toh bishi dukh ase. Hoile bi yaad rakhibi, asani la kam pa na kitia bi khushi pa nathakibo. So sathi khan, ki bhabna kuri ase, ki lagi ase, deri nakuribi. Saal moi khan ke rukhibo, time moi khan ke rukhibo, din moi khan ke rukhibo. Hoile bi life moi khan ke narukhibo. Deri nakuribi, mehnat kuribi, sab pai jabo. So, aji la video yate khotom kuri ase, aro itya tak last tak kiman jun sai dise aro sai ase, apni khan te bishi dangor thanks di ase. Aro judi etu la bitor te apni khan te bhal lagise aro khushi paise koile, apni khan la sathi khan te bi share kuri dibi. Aro etu opor te kuntu wala part, kuntu wala line apni khan te khushi paise, moi ke comments kuribi. Aro inia la video, inia la dialogue, inia la story, aro moi la content hi bhal lagise koile toh apni khan subscribe nukuri na thakan, apni khan subscribe kurina rakhi lobi. Kile koile moi la next video apni la phone, apni la YouTube te moi age te pai jabo. So rukhi thakibi, sai thakibi, log kuribo next video te. So once again, thank you so much and bye.